Mel, ladakan ito Las Vegas. Ni, sino pa yun, sa, yan malagit tinaganan ni kasawa ni Sato. Ni Sato. Sato. Dakan ito. Aglanlanggong. Di ba siya? Glenda. Glenda. Romeo. Dakan ito Las Ami. Vegas. Auntie Desma, Uncle Renny, Uncle Disma. Domeng, Auntie Lita. Disma. Dakan ito Las Vegas. Napak kayo na dapat tayo yan. Mia. Mia, nakatulog Kopi, ka pa. Charing. Dakit ito Las Vegas. Navia. Go. Tina, go. Ibi. Nalpas. Romeo. Shout out. Glenda. Shout out. Ha? Say shout out. Shout out. Shout out. Shout out to all you. Go. Shout out. House? House.